Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob nyob thoob ntuj. Hnub no yog tim vas thib 5 lub 2 hlis ntuj xyoo 2024 na. Zoo siab txais tos ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj mus ncig saib lub nras liaj nras zaub dej ntawm no na. Lub nras liaj no nyob rau ntawm Taj Pwj na, yog cov kwv tij Hmoob nyob rau zos Xa Las, Liab Xas thiab Npaum Kaum lawv cov neeg cheeb tsam no li na. Lub caij lawv ua liaj ces lawv kuj cog nplej. Tom qab lawv hlais liaj tag hlais nplej tag, ces lawv kuj tig los mus ua zaub na. Kuj cog muaj taus mog lub tshwj xeeb lub nras ntawm no yog lawv cog zaub dej na. Dej loj nteev li no, lub nras no tau dej zoo dhau lawm, dej loj heev li na. Lub caij no nyob rau tej cheeb tsam zoo li Phoob Xab Vam lub lwm qhov ces tsis muaj dej siv li. Nyob rau Phoob Xab Vam ces muaj ntau lub qhov Nab Xaab ces tu lawm na, tsis muaj dej siv lawm. Laib mus khawb puag nram tej ntug kwj ha lauj, los yog mus ntxhua khaub ncaws da dej puag nram dej dej khib nyiab uas ntws los puag pem tej los thiab tej pas ntses uas lawv teev. Caij ntuj nag ces teev tau dej ces lub caij no ho tsis tau qhuav lawm xwb na. Tshaw tej tug dej loj loj ntshiab si no mus siv rau Phoob Xab Vam kawg li, tiam sis nyob ncaj rau qhov tsis muaj ces yeej tsis muaj dej na. Tsis txom nyem lwm yam heev tiam sis txom nyem dej na. Nyob rau Phoob Xab Vam muaj tej khaub khuas lawv kuj tshau tau qhov dej tob ces kuj dej li txaus siv thiab, ho cov khawb thiab nyob rau tej cheeb tsam uas siab zog lawm ces lawv dej tsis txaus siv li na. Ho zoo li ntawm no mas dej txaus heev li, tso tej dej loj li loj los rau tej nras liaj no puv tag li no. Tau cog tej zaub no ua khoom muag tau nyiaj los siv rau lub cuab yim neej, yam qhov zoo kawg li. Cov zaub no zoo li thaum ub nyob rau toj siab mus yo yo, tsuj tsawg li muaj ib tug dej thiaj li txawm tau cov zaub ntawm no na. Los txawm raws ntug dej ua dog dig xwb ces tsis muaj tswv tu ces kuj txaus noj pluas puav dog dig xwb tsis txaus muag. Tiam sis nim no lawv muab coj los cog li no rau tej nras liaj no kom nws hlav loj hlob tuaj mus, noj tsis tag txaus muag lawm tiag. Cov no yog ib co lawv tseem tab tom cog hlav dog dig li no xwb na. Tsis tau nug hais tias yuav siv sij hawm ntev npaum cas lawv thiaj li tau hlais na. Qhov no ces tsis laib qhob mus lawm. Hmoov tsis muaj ces ho tsis ntsib cov tswv ces nug tsis laib qhov no qhia rau sawv daws na. Cov no yog ib co zaub noj, yog tus twg nyiam ces qab na, kib noj los qab. Lawv kuj cog zaub dej zaub qhwv taum mog. Ntawm no yog ib lub qhov dej, tsis paub tias xau rau sab hauv lawm tawm puag nram kwj ha los yog tawm qhov twg na. Lub no ze qhov yuav xau rau puag nram kwj ha lawm. Saib ib cheeb tsam no zoo nkaus tsis pom tawm qhov twg. Thiab cov zes liaj no yeej tib co sib txig zwb zos xwb los yog. Ces yog nws xau rau hauv ces tawm tsis tau rov los saum no, tej zaum yuav rau nram kwj ha lawm. Zaub qhwv los kuj zoo siv tau na. Tsis tau nug lawv tias ua li lawv rau quav nyab xwb los yog lawv rau chim dab tsi thiab. Tab sis cov zoo dua ntais yog cov zaub dej. Tuaj cuag li tsis muaj hmoo ces kuj ho tsis ntsib lawv cov tswv thiab. Ho tsis tau nug tias ua li tom qab lawv cog tau rau pes tsawg hnub lawv mam li laib hlais ib zaug. Ces tshuav qhov no kuj nug tsis tau rau sawv daws hais tias yog tsawg hnub lawv thiaj laib nyiaj ib zaug. Cov taum no tsis tshua zoo heev na, saib tom tej ces tej tsob phem phem dog dig xwb, muaj tib tsob no thiaj li zoo nkauj li no na, thiaj zoo. Txiv tau puv nto ntsis plaws na. Tiam sis feem ntau pheej txi puag saum ntsis. Cov no yog ib co hlav tuaj tseem tsis tau zoo hlais heev thiab, tiam sis ze ze qhov li yuav tau nyiaj lauj. Vaj siab peb sawv daws ho maj mam mus lawm pob nram qab nram no, mus ncig saib seb qhov lawv hais tias dej tsaws tsag los dej poob tsag ne ho zoo li cas. Tau tuaj ntawm no thaj tsam li kaum ntau lub xyoo lawm. Tav no mam rov qab tuaj txog na, coj peb ib tsoom Hmoob sawv daws mus ncig saib me ntsis. Puag tim no lub hav toj tog ntawm no yog Mees Kham no na. Saib, qhov chaw dej poob tsag ces yog qhov ntawm no. Lawv muab dej cais rau cov nras liaj no tas ces tawm rau ob cag ob ncig tag ces dej tsis loj heev na. Dej ntws luaj li no xwb. Ces qhov no yog qhov poob tsag kiag na. Saib xab phaj ntawm no los yog ntsia li cheeb tsam no ces tsis muaj neeg tuaj ncig ua si lawm, ces fab fab li no lawm na. Ces mus tsis laib rau puag hauv tsom rov qab tuaj na. Nram no yog lawv cov nras liaj thiab, cov Hmoob nyob rau peb lub zos kuv hais no cov nras liaj thiab. Ces ntsia ntsoov raws lub kwj ha no puag nram Mees Kham, tuam Mees, Mees Kham nram na. Xyov yog neeg tsis xis thiab los los yog neeg coob tsis tau txaus thiab los cas, lawv kuj cog tsis puv tej nras liaj no thiab na, lawv kuj cog ze puav yeej ntau kawg lawm thiab tab sis cog tsis puv cov ze liaj no. Ces tej zaum kuj yog neeg noj tsis tag thiab los cas lawv kuj cog npaum no xwb ces tab tom txaus muag xwb. Yog cog ntau rau no tej zaum yuav tsis muaj chaw muag lawm thiab. Pob kws los tsis tshua zoo heev na. Saib, zaub los zoo, dej los zoo, tej tug dej loj ntws ntshiab si li no xwb, muab cais thoob plaws rau tej nras liaj no los dej yeej siv tsis tag li na, lawm lug tiag tiag li na. Cov kwv tij Hmoob ntawm no lawv kuj tau ib qhov chaw zoo khwv noj khwv haus kawg thiab. Nyob deb thiab tsis tau tuaj txog thaj chaw no lub sij hawm thaum lawv lo liaj seb lawv cov liaj puas zoo na. Tab sis cov zaub dej no kuj zoo kawg thiab. Pem no yog tus kwj hoob ntws pem kev tsheb pem no, ces lawv yeej muab tso tawm rau cov nras liaj no rau ub rau no lawm los dej yeej tseem loj npaum no na. Ho nyob pem ib nta roob xwb. Saib na, cov nras liaj no yog cov Hmoob, kwv tij Hmoob nyob rau npaum kauv los liab xa las lawv ua na. Teb chaws no lawv kuj muaj liaj thiab muaj teb thiab, tab sis tej zaum cov muaj teb ntshe yuav coob dua li cov muaj liaj na. Cov muaj liaj ntshe yuav tsawg dua. Pem tej roob pem no ces lawv yeej muab ua teb na, pem no yeej muab ua teb nplej. Sab teb chaws no ces lawv ua teb nplej, teb pob kws thiab teb qij thiab teb qos qhaus na. Cov no yog cov chaw nrhiav nyiaj rau lawv sab teb chaws ntawm no. Zoo siab na, tam sim no tuaj txog ntawm zos Phu Mees ntawm no. Ntawm no yog lawv ib qhov chaw, lawv yeej npaj siab ua muag khoom raws kev na. Lub caij no lawv tej txhia laj txhia xwm yuav los na ces lawv ua zom zaws tuaj zov muag lawv cov khoom uas lawv ua tau thiab mus lob tau los yuav muag rau cov neeg dhau kev mus los. Txoj kev no yog txoj kev tuaj Noom Hej tuaj Mees Kham mus rau Phoo Xab Vam thiab lossis tias los Xam Nwm los rau Mees Kham no ces yuav mus Phoo Xab Vam Pais Vias lub teb na. Ces lawv tuaj teeb lawv tej khoom npaj siab muag rau cov neeg dhau kev ntawm no. Lub caij no ua liaj tag ces lawv yuav pib cog lawv tej txhia laj txhia xwm npaj coj los muag rau ntawm kev ntawm no na. Cov neeg nyob rau khej Phu Mees ntawm no. Tam sim no kuv tuaj txog ntawm lub zos Npab Hub, muaj ob peb lub qhov dej kub nyob rau ntawm no na, coj nej los mus saib ib pliag. Lub zos Npab Hub no lawv tej liaj tej teb lub caij no tod ces lawv hlais nplej tag ces lawv muab coj los cog taum, cog dib, cog taub, cog pob kws na. Ntawm no yog ib lub qhov dej kub uas lawv muab qoj rau cov pej xeem los cov neeg nyob ib cheeb tsam tsis deb tsis ze ntawm no tuaj da dej lub caij ntuj no, los yog tus twg nyiam da dej kub ces tuaj da ntawm no na. Ntawm tus dej kub ntawm no, cov neeg nyob ib cheeb tsam no ces lub caij ntuj no ces sawv daws yeej tuaj da dej ntawm no tag nrho xwb na. Dej yog txhawv tim ob qho npau npau npuas me ntsis tim no na. Ces lub caij ntuj no mas raws li neeg zej zog ntawm no tham xwb mas tej no mas puv nkaus li. Neeg ces tuaj puv tas tej no li da txog 9 moos 10 moos. Tej hnub tseem 11 12 moos neeg tseem da dej kub ntawm no na, yav tag hmo na. Saib zoo li tej hnub ntawm no, sawv ntxov tseem hnub tuaj ci ntua ntawm no, tseem muaj neeg tuaj da dej kub li no na. Da dej sawv ntxov tsaus ntuj los tsis nco qab txhawj txog qhov yuav txias li na. Cov no pa ncho lug li no xwb tham rau sawv daws na. Yog cov tsis swm ces yeej ywg tsis laib li na, cov tsis swm ces yeej ywg tsis tau laib li. Tiam sis lawv cov da da dej swm li no lawm no ces lawv kuj num thaj ywg thiab. Tiam sis kuv yog ib tug twb sim los na, yog koj tseem tuaj thawj zaug xwb ces koj ywg tsis tau rau saum yus nraub qaum li na, kub tsawv lawm ntag na. Yeej txhob txwm ua los rau cov neeg nyob ib cheeb tsam no lawv tau tuaj da lub caij ntuj no, txhawm rau qhov lawv tsis tau rhaub dej da na. Saib tim no na, thaum ub mas lawv da dej tim ob lub qab tsev tim no, muaj ib lub qhov dej kub nyob tim no, tiam sis Suav tuaj muab xov laj kab ces Suav muab nqus rau saum Suav ob lub tsev no rau neeg mus da sau nyiaj saum no na, lawv muab ua xav luaj nab rau neeg mus da saum no na, ces yog tus twg muaj nyiaj ces mus da saum no na. Tsis paub tam sim no xwb, yav tas ces ib tug 20 phav na, da dej ib zaug, muaj pas dej rau sawv daws mus ua luam dej na saum no na. Ces cov Suav lawv muab xov laj kab thiab muab ua tswv lawm, ces cov pej xeem no lawv tsis laib da tim no ces lawv thiaj li mam li los da ntawm no lawm na. Lawv mam los ua ob lub ntawm no ces lawv los da ob lub ntawm no, ces lub pem toj ces tsis tshua zoo da heev ces lawv tsis da, ces lawv los da lub nram hav ntawm no na. Yog lawv cov da da swm lawm ces lawv kuj num thaj ywg li dej txias, tab sis mas cov tsis swm ces ua tsis laib li ntawd na. Es zoo siab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab hnub no kuv coj peb sawv daws los saib me ntsis me ntsis li no xwb, muaj sij hawm zoo caij nyoog kuv mam li mus tsom lwm yam peb saib os. Sib ntsib dua, nyob zoo sawv daws.